Уӕрӕсейы Федерацийы горӕт Сочӕйы Лазаревскы районы ӕртындӕсӕмӕй ӕвддӕсӕм июлмӕ ацыд аивӕдты дӕсӕм ӕхсӕнадӕмон олимпиадӕ «Лазурная волна Сочи-2025». Егъау культурон проекты хайад райстой аивадон коллективтӕ, зарӕггӕнджытӕ, музыкалон инструменттыл цӕгъдджытӕ, ӕвзонг нывгӕнджытӕ ӕмӕ культурӕйы фадыджы ӕндӕр ӕвзонг архайджытӕ Хуссар Ирыстонӕй, Абхазӕй ӕмӕ Уӕрӕсейы хицӕн регионтӕй. Я очень хочу представить наших членов жюри, моих больших друзей, вице-президента Национального артистского комитета России, секретаря Союза композиторов Российской Федерации, один из ведущих пианистов нашей страны, члена жюри Павла Левадного и главного дирижера симфонического оркестра театра оперы и балета Республики Дагестан, профессора педагогического университета, наш тоже большой друг, лауреат наших всех премий Николай Бабичев. Я думаю, что они скажут свое отношение к тому, что здесь происходит. Действительно очень важно, что здесь объединяются культуры и Кавказа, и центральных районов России. В этом году сюда подключилась еще и хоровая номинация. В общем, это мероприятие, которое дает очень такой мощный объединительный импульс, позволяет как-то почувствовать свое единство в большом нашем многонациональном государстве. Замечательное мероприятие. Хуссар Ирыстонӕй аивӕдты олимпиадӕйы хайад райста ӕвзонг курдиатджын зарӕггӕнӕг Дзуццаты Тимур. Тимур йӕ арӕхстдзинад ӕвдыста эстрадон вокалы номинацийы. Сӕйраг конкурсон программӕйы уый сӕххӕст кодта ӕртӕ зарӕджы: дыууӕ иронау «Амонд ӕмӕ Дӕудӕн» ӕмӕ Муслим Магомаевы зарӕг «Синяя вечность». Дӕудӕн куыротон зӕрдӕвӕрдта, Дӕ ӕфсмойнаг нӕ уыдзӕн мӕ зонд. Уӕддон фӕхӕссин мӕ уарзты цӕхӕр, Фӕцӕр мӕ уарзондзинады дӕ Хуссар Ирыстойнаг зарӕггӕнӕджы курдиаты стыр тӕлмӕнтӕ ныуагъта жюрийы уӕнгтыл, кӕцыйы сконды уыдысты культурӕйы ӕмӕ аивӕдты зындгонд архайджытӕ, Уӕрӕсейы аивӕдты академийы иудадзыг уӕнг, педагогон зонӕдты кандидат, доцент, хоры коллективты ӕхсӕнадӕмон фестиваль «Хрустальная часовня»-йы директор, телеканал «Россия-йы шоу «Ну-ка все вместе» ӕмӕ «Ну-ка все вместе» хорамы иудадзыг эксперт Ольга Косибород банысан кодта Тимуры арӕхстдзинад. Международная олимпиада искусств «Лазурная волна» в Сочи проходит уже очень много лет. И, естественно, здесь собираются лучшие силы юга нашей страны. И я очень рада, что попала на это прекрасное творческое соревнование, увидела замечательных молодых исполнителей, у которых совершенно очевидно большое будущее. И среди этих детей хотелось бы отметить Тимура, который покорил наше очень сложное профессиональное жюри, которое просто порадовалось мальчику, который, как вот стало известно, даже без педагога прекрасно поет. Ну, знаете, уже дар дан, теперь этим даром надо хорошо воспользоваться. Я хочу пожелать ему творческих успехов, обязательно учиться и завоевывать большую сцену не только на Лазурной волне, не только в Сочи. Мест очень много в России. Так что я вам желаю удачи. Конкурсы бындур ӕвӕрджытӕ ӕмӕ организатортӕ сты Дунеон ӕмӕ Евразийаг континенталон артион комитет, Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕ ӕмӕ ахуырады министрадтӕ, Гнесины номыл Уӕрӕсейы музыкалон академи, Сфӕлдыстады ӕппӕт адӕмон академи, Уӕрӕсейы адӕмты ассамблея, Уӕрӕсейы профессионалон хореографты цӕдис, фысджыты ӕмӕ аивӕдты дӕсныты ӕхсӕнадӕмон цӕдис, ӕхсӕнадӕмон змӕлд Уӕрӕсейы культурон фронт. Благодаря такому коллективу, такой организации, как Мировой артистский комитет, который проводит конкурсы и фестивали по всей России. Буквально месяц назад такой же конкурс проводился в Дагестане, в самом старинном городе, старом городе России Дербенте. А также проходит в Питере, в Нальчике, вот в Сочи, везде, в Москве, что объединяет людей, помогает найти им свой путь в жизни, искусстве, поднять их самооценку, где они чувствуют себя не просто там учениками и кем-то, а уже как бы будущими лауреатами. Большими мастерами. Большими мастерами, будущими лауреатами. Это всегда помогает в будущем им найти свою стезю и найти свой путь в жизни. И, конечно, немаловажно поиск больших талантов продвижения на российской международной сцене. Это наша главная задача. И то, что молодые люди к нам приезжают, получают большой старт, большой заряд, показывают себя на российской международной арене, это очень важно. Как ваш молодой человек. Конкурсы организацион комитеты сӕрдар у Ӕхсӕнадӕмон артиаг комитеты вице-президент, Евразийаг континенталон аивадон комитеты президент, ЮНЕСКО-йы культурӕ ӕмӕ ахуырады фӕдыл уӕнг, Хуссар Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг, Уӕрӕсейы литературон преми «Золотой орел»-ы лауреат Петр Великий ӕмӕ Адӕмты хӕлардзинады орденты кавалер Ауес Бетуганов. Я хочу передать большой привет любимому Цхинвалу, осетинскому народу. Я люблю Южную Осетию, бываю часто, встречаюсь с вашим руководителем, за что я очень благодарен, за поддержку всех проектов, которые проводит Мировой артистский комитет. И то, что сегодня этот молодой человек представляет республику, государство целое на этом большом международном форуме талантов «Лазурная волна Сочи-2025» является большим событием. Хочу пожелать всем здоровья, успехов, благополучия, много интересных творческих проектов на братской земле Осетии. И очень важно сказать, что на нашем конкурсе, нашей Олимпиаде принимает участие свыше 37 национальностей из разных республик, разных стран СНГ. И то, что дружба является основой всего процветания нашего общества современного, это неизменно. Без дружбы, без взаимопонимания, любви, уважения народам друг к другу, я думаю, что мира, процветания, благополучия не будет. Аивӕдты олимпиадӕйы финалмӕ ахызтысты 18 ӕвзонг артисты, сӕ нымӕцы Дзуццаты Тимур. Уый хайад райста гала-концерты программӕйы, кӕцыран фӕбӕрӕг сты аивӕдты олимпиадӕйы уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Я снова делаю шаг, я поднимаю свой флаг. Сквозь злые ветры тревог и неверия царства. В этом бою я в строю, я верю в правду свою и поднимаю свой флаг своего государства. Так зачем тебе мои слезы? Так зачем тебе знать мою боль? Ты живи, сынок, да поможет тебе Бог и моя любовь. Ты воюй, сынок, да поможет тебе Бог и моя любовь. Песен еще не написанных сколько, скажи, кукушка, пропой. В городе мне жить или на выселках, камнем лежать или гореть звездой, звездой. Солнце мое, взгляни на меня, моя ладонь превратилась в кулак. Тимур сыххӕст кодта зарӕг Амонд, кӕцы равзӕрстой жюри уӕнгтӕ сӕхӕдӕг. Зарӕг Амонд конкурсы бацахста фыццаг бынат ӕмӕ райста сыгъзӕрин майдан. Дыууӕ ӕндӕр зарӕджы Дӕудӕн ӕмӕ Синяя вечность та ацыдысты дыккаг бынӕттыл. А сейчас переходим к номинации «Вокал». Зуцев Тимур. Он принимал в трех номинациях, и поэтому у него золотая медаль первое место. Аивӕдты олимпиадӕйы нысан ӕмӕ хӕстӕ сты курдиатджындӕр фӕсивӕд сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын алыварсыгӕй ӕххуыс кӕнын, фӕсивӕдон сфӕлдыстадмӕ хицауады дунейон ӕмӕ коммерцион организациты хъусдард раздахын, къорды разамонджыты ӕмӕ ахуыргӕнджыты хсӕн фӕлтӕрддзинад кӕрӕдзи хсӕн райтынг кӕнын, фестивалон змӕлды фӕлгӕтты сӕ баиу кӕнын, къордты разамонджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты профессионалон арӕхстдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Ныртӕккӕ фӕцис Лазурная волна хорзӕхджын кӕныны церемони. Уыди дзы бирӕ хайадисджытӕ. Радтой мын дзы фыццаг бынаты диплом ӕмӕ медаль. Алцыдӕр дзы уыди тынг хорз, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис.